Ania la ketdin? Ha? Rurodkon, makapa-high blood a talaga. Ne, apay ta agung-ungetka a naggapu dita ruar, baket? Ayanna ngay ti bunga ti papaya? Ay na, awanen. Awanen a pulos nabati a bunga ti papaya. Ania nga awanen? Ket adda pay nakitak adu a nagdadakkel a bungana idi kalman, idi limmabasak ngay? Awan ngaruden, ipapilitmo. Ne, amangan no natinnagda a. Nagangin ngamin idi kalman. Ania a natinnag? Siak man ti mapan mangkita. Inka kitaen, nalalaingka ket ngem siakon. Awan met nga agpayso ti bungana daytoy papaya ditoy likud ti balay. Na, napanannan ngay dagiti dua a nagdadakkel a bungana? Pare! Ne, sika met gayam, pare. Dita metten paraanganyo ti paglutlutuam. Wen, pare, kasapulan ngamin nga angerek a nalaing diay pinartik a manok. Ket ne, nagkulbet, pare. Ah, isu dayta lutlutuam? Wen, pare, angerek a nalaing, sagpawa man ti adu a papaya. Papaya, kunam, pare? Wen, pare, nagdakkel diay pinurosko a bunga ti papaya. Ah, ay, nangpurosam, pare? Ay, ket dayta sangsanguem a puon ti papaya, a. Ha? No kasta, sika ti nangpuros ti bungana? Ay, na, pare, ket no isu koma ti umayko purosen. Ah, aya? Ay, pinuroskon a, pare. Ah, idiay ngay maysa, ket no duada ti bungana? Pinurosko metten a, pare. Isu, diay papaluomko. Pinurosmo amin? Apay, pare, kasla madi ti diarmo, a? Ha, kasano? Ket no purosek koma, pinurosmo metten? Ket no mulami met dayta, pare. Ania a mulayo? Mulami! Saanmo nga ipapilit, pare, ta mulami dayta. Siak ti nangipurruak iti bukel ti papaya. Isu a nagtubon dita nagbaetan ti balaytayo. Isu a mulak dayta, pare. Makapa-high blood a talaga. Oh, ayanna ngay tay bunga ti papaya? Ay, awan. Pinuros kano daydiay a Jun. Ay, di la agbain. Apay a purosenna ngay, ket saanna met a mula? Dandanik dinanog ket. Ipilitna ketdin nga isu ti nagimmula idiay papaya. Ania nga isu? Ket no siak ti nangipurruak iti nagadu a bukel ti papaya dita. Isu dayta nagtubo ket nagbungan. Dayta met ti kunak, ngem ipilitna met a mulana. Ay, saan a mabalin dayta. Siak man ti mapan makisao kenkuana. Ay, saan, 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 saan. Baybay-amon. Ha? Para laeng bunga ti papaya ti pakiap-apaam. Ket mulata met dayta a papaya. Mulada ngarud kano. Ita ta nagbungan, ibagada a mulada. Ay, nagdakesen dagita a kaarruba. Mangantayon, lakay. Ayabakon dagiti ubbing. Saantayo a mabalin a mangan no awan sili. Ammom met a dayta ti pangpaimas ti pannanganko. Pangalaak ngay iti sili, ket kinnan met ti manok dagiti kaarruba diay mulak a sili. Ay, ket makaammoka metten a nga agdiskitar. Siak la ngaruden ti nagluto. Ay, ibaonnak pay laeng met. Idiay sangoanan ti arubayan ni Kumare Lineng. Adu ti mulana a sili idiay. Ah, awan pay ganas a mangan met. Anusanta a, daytoy mantika ken buggoong a sidaen. Papaya koma nga adda marunggayna ti sidaenta ita, no saan a pinuros dayta a kaarruba dagiti bunga diay papaya. Baket, kitaem ne. Adda agal-ala iti sili dita sangoanan ti balaytayo. Ay, wen ania. Di la agbain. Na, tumaliaw-taliaw pay santo agpuros iti bunga dagiti mulak a sili. Ay, agurayka man. Hoy! Sika, kaarruba! Ay, adtoy ti papaalam a sili, lakay. Ne, nagtaraykan sa met. Kasano, nakitanak ni Lineng, kasta unay ti ungetna sika. Ay, unay met daytan, para laeng dayta tallo a bukel ti sili, agungetan. Agalaak pay koma iti adu, ngem nakitanak metten. Ay, kurang a dagitoy a sili, baket. Maminsanko laeng a karemkemen dagitoy. Awanen a, sapay karne ti manok ti sidaenta. Nagdakes a talaga dagita a kaarruba, lakay. Nagadu a mabalin a kaarruba. No apay a dagita pay met ti naitumpong a nagbalin a kaarrubata. Bay-amon kunak manen kenka. Ha? Sika met? Bay-amon la a bay-amon ti bagbagam. Imbagak a bay-amon a ta pampanunotek dayta high blood mo. Ngumatonto manen dayta presion ti daram. Ay, wen ania. Ay, sapay naibusanak iti agas. Oh, makitam ita? Ay, talaga a diak kayat ti ugali dagita a kaarruba. Apay, Lineng, sadino ti papanam? Agudongak man, nana, ta mapanak gumatang iti maintenance ko. Ah, agmin-maintenance kan aya? Ay na, adda high blood ko, nana. Nagubingka metten a naaddaan iti high blood. Wen ngarud, nana, kumarkaron sa ti high blood ko gapu kadagita a kaarruba. Asino a kaarrubam? Dagita agassawa a Juaning ken Jun, nana. Ay, madi a kaarruba dagita. Permi a nagmadi, nana. Agasem man, ta pinurosda dagiti bunga ti papaya a mulak. Ay, madi a talaga dayta, a. Kalpasanna, nagpuros ni Juaning iti bunga ti silik. Saanna nga impakada? Pulos a saan, nana. Ay, talaga a madi ti kasta nga ugali. Ay, isu a kasapulak ti maintenance, nana. Diak pay kayat ti matay. Inka ngaruden. Ni, ania ngay ti ar-aramidenyo ditoy igid ti kalsada? Agur-urayak a iti kaistoriak. Adda met gayam papanam. Ay, nana, no awan la ti papanak, uray agmalmalemta a nga aginnistoria. Lakay! Ay, John! Agriingka! Ay! Mal-aldawan, agur-urokka! Apay aya? Kalkalpasmo a nangan. Nagtugawkan a dagus? Sa ita, agur-urokkan! Nagmayat ngarud ti maturog no kastoy a nabsogka. Inton kuan, ma-high blood ka. Apay dayta iggemmo a payong? Rummuarak, mapanak makikarruba. Barang adda makitak a padak a tsismosa dita. Agpakutoak man, kabayatan ti panagtsitsismismi. Ala, inkan, ta ituloyko man ti maturog. Uston, nakaam-amakka no ma-high blood ka. Sa pay nagdakkelan dayta tianmo. Nana, adda kadi ur-urayem ditoy igid ti kalsada? Awan, agur-urayak laeng iti kainnistoriak. Ay, ket siakon a ti kainnistoriayo. Ay, awan papanam? Awan, nana. Na, apay a kudkudkudam ngay dayta ulom? Naggatel ngarud, nana. Ay, kayatmo ta kutuanka? Wen man, nana. Agbirbirokak ket ti mangkuto kaniak. Mala, agtugawka ngaruden ditoy sangoanak, ta kutuanka. Ken, kabayatan a kutkutuannak, agtsismista. Ay, ket wen a, adda aya ti tsismismo? Diay man nagdakes a kaarrubami. Asinoda? Dagiti agassawa a Lineng ken Pedreng. Mala, istoriaem man no apay a nagbalinda a dakes a kaarruba. Wen, nana, istoriaek kenka, ngem agurayka a. Ditoy man pay lang ulok ti kitaem, naggatel ket. Ay, wen, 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 sige. Ay na, amangan no agtataray a kuto dagita. Ay, sus! Adda nga agpayso. Tiliwem, nana. Ta siak ti mangpis-it. O, wen, wen. Ay, sus! Timmarayen, nagpababan, nana, ayannan ngay. Ay, ay, natulid-tulid metten. Ay, ma-high blood-ak a talaga, lakay. Agungetak manen. Ta apay manen? Ania ti pag-high blood-am aya? Dayta a Juaning a. Agasem man ta itsistsismisnakon kadagiti kaarruba. Ania met ti itsistsismisna manen kontra kenka? Dakesak kano a kaarruba. Naimutak kano, kas kada naunget. Bumugkawak pay kano. Pudno met ketdi dagiti dadduma. Ania a pudno? Kunak man no asawaka. Pudno a naunget ken bumugkawka. Kas ita. Oh, agung-ungetka manen. Gapu kadagita dakes a kaarruba! Ay, baket? Nagtumarka kadin iti maintenance mo? Saan pay? Saanka pay ngarud nga agung-unget? Ala, agtumarka pay iti agasmo. Ay, wen ania. Ay, sige, i-delay pay laeng ti agunget, ta mapanak pay agtumar iti agasko. Ay, nalakay, nagadu ti kutok. Isu met la gayam a nagatel toy ulok. Dimo pay malagipen ti agawid. Ket nagmayat met ngarud ti agpakuto. Mapupuotan ti oras. Wen a, ta agtsitsismiskayo, kabayatan ti panagkikinnutoyo. Kasano nga ammo, lakay? Ammok ti style-yo a babbai. Intsismisko a madi ti ugali dagiti kaarrubata. Ania? Imbagak a, a madi ti ugali daydiay a Lining. Ket kasano ngay no makadanon kenkuana dayta nga imbagbagam? Makadanon laeng a, ta pudno met a nagalas ti ugalida a kaarruba. Bales-bales laeng. Ne, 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 ne. Balikidka met a balikid. Tumalnaka man. Saan a ngarud a makaturog. Kayatko ngarud met ti maturog. No saanka a makaturog, ay, rummuarka. Pampanunotek dagiti intsismis dayta a Juaning. Sus, agpa-stress-kanto met ngamin. Apay, saanka a ma-stress? Bay-amon. Saanmon a pampanunoten. Kayatko ti agibales, lakay. Ta ania koma ti aramidem? Kayatko ngarud nga, ay! Ipungot-pungot dayta a babai. Sakto karammutan diay agmanmantika a rupana. Ne, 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 ne. Agurayka man. Nagtumarkan iti agasmo? Ay, wen gayam. Nalipatak manen. Sige, ta innak pay agtumar. Baket, umayka ditoy. Kitkitaem nga agselselponak, apay aya? Umaymo kitaen diay impaluomta a papaya. Ipakitam pay laeng kaniak. Gudwaemon a no naluom ta kanentayon. Nagmayat ti pannakaluomna, baket. Tama. Gudwaem ngaruden. Saanka nga agkusi-kusilap dita? Huh, nagrigat ti aglaba. Urnongemto met ngamin dagiti lalabaan, isu a naurnong manen a kastoy. Isu ngarud a tulongannak ta adu ti lalabaan. Ay, labas-labasandak dagiti kaarruba, nakababain. Ta apay a kababain? Ibagada nga under desire-ak. Ha? Lakay, adda nangibarsak iti ukis ti papaya ditoy rupak. Nasakit, baket? Damagem pay laeng. Ay, ne, ne. Ito, ito, ay, sus, ay, sus, Apo, adda met nangibarsak iti ukis ti papaya ditoy rupak. Ay. Asino ti nangbarsak kadata, lakay? Ay, kua, baket. Adda suspetsak. Asino ti suspetsam? Dagiti dakes a kaarrubata, a. Da Juaning ken John? Asino pay koma ngay, baket? Asino pay ti sabali? Ay, naglaingka a talaga a bumarsak, lakay. Swak idiay rupa da Lining ken Pedring ti ukis ti papaya. Oh, naragsakkan? Nakaibalesak met laengen ti panangbugkaw kaniak ni Lining. Kitam a, taliawda a taliaw. Birbirokenda no asino ti nangibarsak idiay ukis ti papaya. Saanda nga ammo a data ti nangibarsak. Baket? Maulawak met, ay. Ania, maulawka? Ay, marigatanak nga umangis. Daytan ti ibagbagak kenka ket. Ania diay ibagbagam aya? Turogkanto ngamin nga turog. Sa pay nagpigsaka a mangan. Ania nga ita? Ma-high blood kan. Saannakon nga ungtan, baket. Itaraynakon idiay ospital no saanmo a kayat a mabalo kadin a oras. Ay, lakay, marigatan nga umanges. Itaraynakon a idiay ospital. Ay, baket? Ay, saanka pay a matay, a, baket? Diak pay kayat ti mabalo. Itaraynakon a idiay ospital no dimo kayat ti mabalo. Ay, wen, baket? Wen, baket? Agayabakon iti bumbero. Ania, bumbero? Ay, ambulansia gayam. Nagadu nga ambulansia. Ditoy pay met ti nangilugananda kenka. Apay, baket? Ay, asino daytoy nakaidda a kaabay kaya? Ni baketko dayta. Addatayo ditoy maymaysa nga ambulansia. Ania pay ngay? Aguraykayo man. Nakaung-ungetkayto met. Isu a na-high blood kayo. Dakami ti naunget? Ay, nalakay. Addaak sa metten ditoy langit. Puro met puraw ti makitkita. Ay, baket, addatayo pay laeng ditoy ambulansia. Makikappiakan kadagitoy dakes a kaarrubatayo tapno maimbagan ti high blood mo. Ania? Dakami ti dakes a kaarruba? Ay, wen nga agpayso, baket. Dakesta a kaarruba. Isu a tapno awanen ti stress, makikappiatan kadakuada. Saantan a pabayagen pay. Ay, wen man laengen. Ania la ketdin aya? Oh, di mayat. Awanen ti gulo, awanen ti innapalan, awanen ti agunget, ken awanen ti bumugkaw. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Hay, awan met ti serserbi diay balaymi idiay siudad. Na, adda aya met balayyo idiay siudad? Ket adda met, Manong. Sadino ti ayanna? Ket idiay siudad ngarud. Agraraman, balaymo met aya daydiay? Ket wen a, asawak ngarud ni John, di balayko metten. Ay na, no siak ti sika, mabainak a mangibaga nga awan serserbina. Gapu ta balay ti asawam idi single pay. Ha? Ay na, saanmo ketdi nga ulit-uliten nga ibaga dayta, ha? Gapu ta maibabainka laeng. Karo no kabagian ni lakaymo ti makangngeg iti dayta, ibagadanto pay a dayta laeng bagim ti insabatmo idi ken ni John. Ha? Pudno ti imbagak, Ami. Isu a dimo sangkaibaga dayta. Tatang, bagaanyo man diay anakyo? Ne, apay kadi, barok? Ay na, kanayonna ketdi nga ibaga nga awan serserbi diay balay ni John idiay siudad. Na, ay, nagalas metten ti ibagbaga daydiay a babai. Ay na, nakunayon, Tatang. Kasla sigsiguro nga agsasao. Idinto ta awan met kuartana nga intulongna idi naipatakder daydiay a balay. Ay, dayta ngarud ket, dayta met ti ibagbagak kenkuana a dina pakibiangan dagiti naipundar ni John idi saanda pay a nagasawa. Koma, Tatang, di ket agyaman ta adda naipundar ti asawana. Ay, talaga daydiay a kabsatmo, saan nga agpampanunot. Ay na, kabsatko a putotyo a, Tatang. Ania? Ay na, nalako met gayamen diay balay da Jun idiay siudad. Kasta aya? Ay na, wen manang. Ay, unayen. Ket no imbagak a dida ilaklako. Saan a bale, ta adu met ti boarders da. Ay na, imbaga ngata manen diay nalaing a kabsatmo a. Ay, unayen. Ket, mano kano ngay ti panangilakoda? 1.3 million kano. Ay, agasem man. Nagdakkel met gayam a gatad. Ay, wen a. Milyonario diay kabsatmon, manang. Ay, unayen. Milyonario nga agpayso a, ngem ne, inlakodan ti balayda, kas kada lugan. Nangip-ipananda ngay iti bayad ti luganda? Ay, ket diak ammo a, manang. Inggatangda ngata iti makan. Uray puotem, awanto manen ti pakakitaan dayta naglakuanda. Ipandanto manen amin iti buksitda. Kitaem man daytoy, Dani. Ha? Ania dayta, nana? Ay na, nagganas a talaga ti biag ti kabsatmo, ania. Ha? Kitaem ngamin a. Anni. Nakasikkawin. Sana impatong ti sakana iti manubela. Sana impos. Ay, unay met dayta a babai. Ay ket, feel na feel na ngata. Milyonaria ita kunam man. Ay na, mangibabain a talaga. Ay ket kasta a talaga ti biag. Agurayka man, mapanakto idiay balayda ta pagungtak man. Ay na, nagalas dayta nga aramidna. Kunam la no kasino a kabaknangan. Mangyawatka man iti eco bag, manang. Dayta man nga eco bag, kasangsangom. Ay na, bassit dayta. Diay XXL a. Ha? Apay, adu aya ti gatangem? Wen. Ay na, diay ngamin importante laeng ti gatangem a, Ami. Ay na, aniat serbi ti kuarta ngay no saan nga igatang iti makan? Ania? Ket isu met. Ket, makan amin ti pangiibusanyo iti bayad ti balay ti asawam iti kinabarona? Ni manang met, ta iparupana pay a balay ni lakayko idi baro. Ngem, saan a maibus, milyon daydiay. Baria laeng daytoy igatangko. What? Ay, Nicole, kabaybayadmo pay laeng ita iti 70 pesos a budget meal, ket 1,000 ti itedmo. Ita, 24 pesos laeng ti bayadam, 1,000 manen ti yawatmo. Awan ngarud ti bariak. Ha? Imposible, a. Ket no binariaak ita, diay 1,000, diay man ketdi exact amount ti itedmo. Ay na, awan ngaruden ti bariak. Kasta amin ti kuarta. Ho, diak mamati. Ania? Oh, daytoy, 500. Ha? Exact amount kunak. 24 pesos a kasapulak. Ania? Ay na, memoriadok ti rupam a customer. Kasta kanayon ti kaskastam ken ti wangwang dayta walletmo tapno kunam ngata a makitak ti kargana. Apay, pakpakitaannak kadi? Adu met ti kuartak ditoy. Ania? Wen, girl. Isu dayta exact amount ti itedmo. Gapu ta ammok nga adda bariam. Dimo ipakita kaniak dayta kuartam. Gapu ta adu met ti kuartak. Adu ti koleksionko iti inaldaw, ha? Nagsungitka metten a bakla. Imbag koma no maibagay kenka ti kinabadingmo. Saan met? Hoy! Parammag a babai! Agbayadkan kunak met. No saruarkan, dimo ipakpakita kaniak dayta kuartam. Huh! Gapu ta no talaga a baknangka, apay ngarud a dayta budget meal ti kinanmo, ha? Ania? Talaga a natangsit daydiay a bakla. Am-ammok daydiay. Kasinsin diay ex ko. Ay na, ti kunam ketdi, nabainanka. Agasem met ngamin. Adda met piman bariam. Ngem diay ketdi sagsasangaribu ti inka inruar. Talaga a kinaparammag daytan. Ni Manang met. Ket isu met. No maminsan ngamin, saan a kasdiay ti aramidem. No adda ti bariam, isu a ti pagbayadmo. Nangruna no bassit laeng met ti ginatangmo. Manang. Uray siak met a no kasdiay ti aramidem kaniak. Talaga a makaungetak. Amangan no mangtibabak pay iti tao. Ania? Maas-asarakto payen kenka itay. Awan la ti tao, ay, inungtanka a. Imbag koma no inlibrenak iti lunch tapno mairamanak met ita milyonmo. Ania? Ay na, kasla nagpaspas met ti panaggasgastos ti kabsatyo? Ay na, saan laeng a kasta, Tatang. Talaga ketdi a napartak a. Ay, anian aya ti kabsatyo? Ay, maipaypayso diay kinuna ni Manang Lorna kaniak ngarud, Tatang. Apay, ania ti kunana? A dina mapupuotan, naibus gayamen ti kuartana. Ta kasano, tunggal napanda idiay sentro, mapunno iti komporme la dita ti dakkel nga eco bagna. Ay, ket no didanto met ngamin bagbagaan. Ni Jun koma met a. Isu met ti agdesision no dadduma. Pampanuynuyan-nanto met ngamin ti kabsatmo. No ania ti imbaga ni Amy, wen la awan. Ay, sus, sayang ti naipundarda koma a sanikuada. Ay, diak ammo iti daydiay a bayawko, Tatang. Na-in love siguro iti kasta unay ken ni Amy. Isu a kasta. Nana Mirna, ayanna ngay met ti balayyo? Ha? Apay a dikay agpatakder? Makipagnanaedkayo laeng kadagiti annakyo. Ay na, awan pay ngarud. Apay ngay? Di ikarigatanyo ti mangipatakder, uray kalkalapaw laeng, tapno adda met kabukbukodanyo a balay. Mayat koma nga agpayso tapno lumasinkami. Ngem awan pay ngarud kuartami. No pada koma ti asawak ti asawam, nga adda balayna iti kinabaro, adda koma met ti ilakok iti 1.3 million. Tapno adda koma met ti pagpatakdermi iti balay. Ha? Wen a, isu a nagasatka. Ta adda balay ni John idi nga inlakom. Ket isu itan ti nagnumaranyo iti anakmo iti kinabalasangmo. Ania ngay ti riknam ita, Amy? Manang. Apay, dika kadi nabainan? Ammom ti kayat a sawen ni Nana Mirna iti daydiay nga imbagana kenka. Ania, Manang? Ay na, talaga a dika makatarus. Ha? Kayatna nga iparupa kenka a naimbag pay ni John, ta adda ti naipundarna idi baro pay, nga isu ti indanonna kenka. Idinto ta sika, ket diay labado ken anakmo ti kinabalasangmo ti insabatmo kenkuana. Ania? Ket isu met, uray maysa a takuri, awan a pulos ti insabatmo kenkuana. Ni John amin, saan aya? Ania? Dimo manen sakiten daytoy nga ibagbagak kenka, gapu ta pudno met. Ay na, isu met la gayam a kasdiay ti ibagbaga ni Amy kaniak. Apay kadi, Nana? Ket no pinicturena ti balayda, saan a impost. Saan a kinapsionan iti bunga ti kinagaget. Ay, unayen. Talaga nga awan ti babain a dayta a kabsatko, a. Wen a, bunga ti kinagaget ni John. Ay, na ket bay-am a. Feel na feel na ngarud ti kinamilyonariana. Ken napintas ngamin diay balayda. Napintas ti ruarna, a. No sumrekka, ay na, naimbag ta adda kurtina. Ania? Kunak man no nalpas diay balayda. Ay, saan. Isu a kunak a dina labsen ti agsao diay kabsatko. Kunak a no nalpas, ta adda met diay milyonna. Nawaya met daydiay nga aramatenda koma. Ay, nanana, kasano a di maibus ket gastos ditoy, gastos ijay? Awan a, maibus a di naoras, maibus a di mapupuotan. Adda man ti eco bag, Ami. Ay, nasukatam dayta, manang. Ket isu met daytoy ti pagkarkargaam iti gatgatangem, XXL nga eco bag. Sukatam iti small. Isu man ti awatmo. Ha? Apay nga small? Small kadi itan, Ami, awanen ti XXL? Awan ngarud ti maigatangen. Ket kissayam diay milyonmo, a. Ay na, tunggal agsaokayo, milyon. Apay, ti milyon, maibus. Aya? Ket wen met. Ay na, kasla kayatko a mangan iti balut, a. Gumatangak man iti maysa. Dua ti gatangem, manang, iramannak metten, a. Ket no dinak inramraman idi adda ti milyonmo. Ania? Joke only, Ami. Ala wen, mangalaka metten iti kanem. Ta diak met la kayat a manganak a dika mangan. Ala, dika madanagan. Saanta a maungtan ditoy ta saan a 1,000 ti iyawatko a kuarta. Gapu ta 24 pesos laeng met ti bayadak. Ania? Mapanam kadi, Ami? Mapanak man makitangdan nga agiruot idiay garden da Tata Milyong. Ket, apay ngay a magmagnaka? Apay a dika nagpaitulod? Adda met luganyo. Awan ngarud maikrudo. Apay, awanen kuartam, Ami? Naibusen diay milyonmo. Ah? Ay na, ket no di met mayat ti biagyo. Adda dita posyo a naipatong ti sakayo iti manibela. Ania nga ita, nakaparada metten diay luganmo. Ngem ala, inka makitangdan. Anusamon a? Ania ngarud ngay ket naibus ket ngaruden ti milyonmo. Ditaka man laengen. Ay, kasla agsubsubli aminen kaniak dagiti imbagbagak idi. Ngem ania ngay ngarud? Anusakon a. Umayak man, Ami. Ay, wen a, nana. Ala, sumrekka. Agyamanak. Ay, anusam a, nawara ti balayko. Diak pay nakaisimpa. Wen ngarud, apay a kastoy ti balaymo? Kunak man no nalpasen ta adda met milyonmo. Ha? Kunam kaniak a nga awan pay balayko ta awan ngarud kuartak. Saan a kas kenka nga adda diay balay ni lakaymo idi nga inlakoyo. Ket nakamilyonka a dagus. Ngem saanyo pay met gayam nga impaleppas daytoy balayyo. Ha? Kunak a no napintas daytoy balayyo. Isu a damdamagem no ayanna met ti balayko. Ngem naipada met idiay balay dagiti annakko. Nangip-ipanam ngay ti milyonmo. Ah? Ay, kua, nana. Ay, sige, panawanka pay. Innak la biit agpapudot iti danum. Ala wen. Talaga nga isubsublina aminen dagiti imbagbagak kenkuana idi. Ay na, nakababain met gayam. Ay na, naamirisko amin nga imbagbaga dagiti tattao kaniak, Tatang. Imbagbaga nga? Basta, nagadu. Ket ay na, makapasakit. Napaysuanak, Tatang. Tagus sa puso. Ay, kinapudnona ngamin, anakko. Idi nakaiggem-ka iti 1 million. Ay sus, ngimmato a dagus ti purruam. Unaykayo metten, Tatang. Nasaki la ngaruden ti nakemko. Ay, agpanunotka ketdin, anakko. Sinayangmo ti naglakuanyo iti balayyo. Dayta met ngamin makmakan, bado, ken pagpapintas ti inunam a ginatgatang. Jesus, ania ngay ita? Hay! Pabpabainandakan! Hey! Wen ngarud, Tatang, nakapagpanunotakon. Husto gayam dagiti imbagbagayo kaniak. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Apay, nakaammoam nga adu ti loan ko? Ken ni Manang Hilda, a. Diay kaarrubami? Ket, asino pay koma ti sabali nga agnagan iti Hilda ditoy lugartayo, no saan a diay kaarrubayo, sika met? Ay, ti la met ngamin nangitsistsismisannan. Wen, nakadanon idiay pungto, agingga idiay kabangibang a purok. Unay metten. Ket no kanayon ngamin a mapan idiay ni Manang Hilda. Agtrabtrabaho idiay? Saan. Mapan laeng makitsistsismis. No kasta. Wen, isu ti numero uno a tsismosa ditoy lugartayo. Ket malasmo, ta kaarrubam pay a mismo. Ay, nalakay, siak manen ti talk of the town. Wen ngarud, sika ti pagtutungtonganda dita kantina. Uray kadagiti pagpupukisan. Intsismisnak ngamin ni Manang Hilda. Kunakon ket, idi pay la nga isu ti suspetsak a mangiwarwaras kadagiti nagadu a tsismis ditoy lugartayo. Ay, diakton padpadiguan. Sika man ngamin. Mahiligka nga agpadigo iti kaarrubam a mangitsismis met gayam kenka. Saanton a talaga. Uray agpartitayo iti manok, diakton padpadiguan dayta a tsismosa. Maangotmo kadi daydiay, lakay? Wen ngarud, addansa agituntuno iti manok a. Surotek man ti naggapuan ti angot. Ta no natinnagka dita tawa? Ay, alwadam! Ammokon, baket. Ammokon no sadino ti naggapuan daydiay nga angot. Ay, sadino? Dita balay da Lagring. Nagpartida manen iti manok. Ay, saanakon nga agluto iti sidaen, lakay. Urayenta laengen ti padigoda. Sabagay, tunggal agpartida iti manok, padiguandata met. Sigud met nga ar-aramiden ni Lagring dayta. Isu nga agkuyakuyta laengen ditoy, lakay. Urayenta ti panagtuktok ni Lagring dita ridaw, nga awit-awitna ti nakamallukong a karne iti manok. Adu unay daytoy inlutok a karne ti manok, lakay. Saantayo a maibus daytoy. Wen ngarud, baket. Kayatko koma a padiguan da Manang Hilda ken ni lakayna, ngem gapu ta intsismisnak a nakadanon pay idiay ungto, diakon padpadiguan. Ket imbagam met a saanmon a padpadiguan. Ket wen. Ala, ayabam ketdin dagiti ubbing ta ibusentayo a sidaen dayta manok nga inlutom. Adu la amin dayta a padipadigo. Itsismisnakanto met laeng. Mangmangegmo daydiay, baket? Ay, tianko daydiay wenno tianmo? Tiankon sa. Agsaraon ta mabisin, eh. Kunak man no tianko, ta mabisinak metten. Awan met diay ur-urayenta nga ipadigo ni Lagring. Wen ngarud. Apay ngay? Tan-awam man dita tawada no mangmanganda pay laeng. Kitaek man. Oh, ania ti nakitam, baket? Nalpasdan a nangan, lakay. Kitaem, naiddepen ti silaw idiay kusinada. Ay, wen. Ket uray ti entero a balayda, naiddepen ti silaw. Kayatna a sawen, nakaturogdan. Nalipatandata a pinadiguan, baket. Saan a mabalin daytoy. Ania saan a mabalin? Istoriaek dita ruar a naimot daydiay a Lagring. Ania? Mangipadpadigo met idi. Apay nga ita ta saanen? Ay, nagbalinen nga imot dayta a lagreng, lakay. Nabisinanta pay a nagur-uray. Gayyemon sa met ti kaarrubami nga imot. Ha? Asino a kaarrubayo nga imot, manang? Ni Lagring a. Saan kadi a best friend mo? Ni Lagring ti dakdakamatenyo nga imot? Wen, imot daydiay a babai. Kasano a nagbalin nga imot? Ay, basta. Isu ti kaiimutan a kaarrubak. Nagalas ti ugalina. Kasta aya? Ammom, saanna pay a nabaybayadan dagiti nagadu a loan-na. Way umut-utang manen. Isu met dayta ti inwarasyo idi, manang. Ita, awanen ti mayat nga agpautang kenkuana gapu ta imot ngamin. Kasta aya? Kayatmo pay kadi ti makigayyem iti kas kenkuana nga imot? Ay, saan a. Diak kayat ti imot a gayyem. Imot la ngaruden, nagadu pay ti loan-na. Ay, nakababain a gayyem daydiay. Imotak kano manen, lakay. Ne, nagkuna met. Isu met ti inwarwaras ni Manang Hilda. Nakadanon pay idiay ili. Sus, apay kano nga imotka? Diay a siguro saanko a panangpadigo kenkuana idi nagpartiak iti manok. Dayta ket ngamin, rinuammo met ngamin ti agpadigo kadakuada. Ket, diak met gayam ammo a kasta ti ugalina. Ita, sikan ti dakes. Ay, nagmalasta a talaga. Ta ti kaarrubata ket tsismosa. Oh, Hilda. Inaldawkan sa met a mapmapan makitsistsismis. Inaldaw nga? Inaldawka nga awan ditoy balay. Ket ne, nagwara daytoy balay. Dimo pay malinisanen. Nagadu pay ti lalabaan. Dika pay makalaba. Ket, adu pay met ti bado nga isuotmo. Ken maysa, mapanka laeng met idiay taltalon. Masapul aya a kalablaba ti badom? Saan a, ngem dika met matataon ditoy balay. Kanayonak met nga adda ditoy balay. Kasano ngamin a makitanak ket inaldawka met a rummuar? Ultimo nanganan, dimo pay mainnawan. Diay nanganantayo iti bigat, masangpetak manen iti malem. Siak pay laeng ti aginnaw, nia met. Ay na, nakarikreklamoka met. Naminsanka laeng a naginnaw a. Kissa-kissayam man met dayta pannakitsistsismismo a. Kakaisuna nga isu laeng met ti liwliwak iti biagko. Inton kuan, makabirokka iti kaapam gapu iti kinatsismosam. Asino ti mangapa kaniak? Asino? Irarebko idiay kapitakan. Po, nagtangsitkan nga agsasao. Tapno ibagak kenka, kabagiak ni Kapitan. Uncle-ko met ni Apo Mayor. Ni Gobernadora, kasinsinko. Ket diay pulistayo ditoy, kaanakak. Na, kabagiam gayam amin nga adda iti turay. Isu nga awan mabalin a mangapa kaniak. Diak mabalin a sagiden ta kabagiak amin dagiti adda iti turay. Isuda ti idarumko ken ipabaludko. Husto ngaruden. Awanen ti maibagak pay. Uray sika, uray asawaka no lukko-lukkoennak, idarumka met. Diak la ngarud agtagtagarin. Rumbeng laeng. Dinak kontra-kontraen. Awan ti mabalin a mangkontra kaniak, kunakto met. Awan, baket. Adda aya. Saanka kontraen? Nagadu la ketdin ti is-istoriaenna dayta a kaarrubak a tsismosa. Ay, wen, Lagring, saanna a kayat a sumardeng. Kalpasan nga intsismisna nga adu ti loan-ko, ken naimotak, ania ngata pay ngay ti sumaruno nga itsismisna? Ha? Siguro, makaung-ungetkan ania. Ay, talaga, a. Agtigtigergerakon ngay. Kalmaka latta kadi. Agangeska iti nauneg ket agkalmaka. Kayatkon nga ipungot-pungot dayta a babai, uray pay in-inauna ngem siak. Saanen. Ta ammom, is-istoriaenna nga awan kano ti makaitured a mangkalaban kenkuana. Ta kabagianna amin dagiti adda iti turay. Ket maan-ano koma no kabagianna amin? Maysa laeng kano nga awagna kadakuada, aksionan a dagus dagiti pulis ti ibagana. Kunana dayta? Naglastog ngarud nga agsasao sika. Isu nga kabutengda ditoy lugartayo, gapu iti ibagbagana nga impluensiana. Nagsabatkami iti daydiay a Lagring, ket ammom ti inaramidna kaniak. Kinusilapannaka? Ay, saan! Kineddelnaka? Kasano? Ket dimo met sardengan nga itsistsismis ngamin. Dinak pinanpansin. Ket apay nga agungetka ngay? Dinak gayam pampansinen. Nasakit ti nakemko iti daydiay nga inaramidna. Ay na, uray ngata met siak no namin-anon nga itsistsismisnak. Dika met pampansinen a. Idarumkon sa ketdi a. Idarummo? Dinaka laeng pinampansin, idarummo a dagus. Ay, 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 dika la baybay-an. Dinaka met inan-ano. Dinaka met sinagsagid. Ania koma ti rason nga idarummo ngay? Gapu ta saan a nakariing ni Hilda, siakon ti mangtimpla iti kape. Diakon riingen. Ta ammok a mapanto met laeng manen makitsismis a bigbigat. Lakay! Lakay! Umayka man ditoy, darasem! Ni, ni, ni. Apay ngata? Apay, baket? Kitaem man daytoy bibigko. Ni, ni, apay? Adda nagtubo a taramidong dita bibigmo? Apay ngay a nagadu ti pagtuboanna ditoy pay lang met bibigko met? Wen ngarud man a. Sa pay nagdakkel. Ay, diak kayat daytoy a taramidong. Asino ngay ti mangayat nga agtubo ti taramidong iti bibig? Kasanoakon ngay a makapangan no kastoy? Awanen, saankan a makaigup iti kape, kunam ketdi a. Ay, nasken a maagasan daytoy a taramidong iti bibigko, lakay. Nangngegmo daydiay, baket? Wen ngarud, lakay. Apay nga agpukpukkaw ni Manang Hilda? Agik-ikkis kunam ketdi a. Apay ngata? Nasakit siguro a ti ngipenna. Imposible met a. Ay, diak kayat ti adda taramidongna. Nay, nagpukkaw manen. Wen ngarud, nagpukkaw manen. Ania ngata aya ti mapaspasamak? Ita man pay a saan a rimmuar ni Manang Hilda a nakitsismis. Ket no nangngegmi ken ni lakayko nga agik-ikkis. Ha? Ta apay? Kasla adda nasakitna. Day ngata ulona wenno ngipenna ti nasakit? Sabagay, nasayaat met no saan a rummuar tapno saanen a makaiwaras iti tsismis. Sa pay siak ti kaykayatna nga itsistsismis. Wen ngarud a? Uray no awan met basolko kenkuana. Hay, diak man ammo no apay a kagurgurana. Nanayonan manen daytoy nagtubo a taramidong ditoy bibigko, lakay. Ha? Ay, wen. Apay nga a tallo metten? Limtegen daytoy bibigko. Diakon makapangan. Intan idiay ospital, baket. Tania, makitadak dagiti tattao a limteg ti bibigko. Ania laengen ti maibagada kaniak? Ay, ket siempre, uyawendaka a, baket. Dinak pay ammo nga isakit met, awan serserbim nga asawa. Ket isu met ti inar-aramidmo idi. Ti la inuy-uyawmo. Saanka pay a napnek, intsismismo pay ida. Nagut-ot toy bibigko, lakay. Mano aya a tattao ti intsistsismismo, baket? Apay nga ipabilangmo kaniak ngay no mano? Aduda. Aduda a, apay a damagem dayta? Ay, nasken a bilangem. Ta amangan no kasdiay kaadu ti agtubo a taramidong dita bibigmo. Ania? Ay, saan a mabalin, lakay. Ay, kabagiam amin nga adda iti turay. Idi agpaagaska kadakuada. Ne, Manong, apay a saan a rumrummuar dita balayyo ni Manang Hilda a baketmo? Ket no nagtubo ti nagadu a taramidong iti bibigna. Ah, isu gayam a mangmangngegmi nga agik-ikkis. Diak man ammo no apay a nagadu a mabalin a pagtuboanna iti pay bibigna ti nagtuboan dagidiay a taramidong. Ah, amangan no taramidong ti tsismosa dayta, Manong. Ha? Adda aya kasta a sakit? Idi awan, ngem ita ta rimsua ti adu a saksakit, addaan, Manong. Ti awagna dita a sakit, taramidong ti tsismosa. Ket ania ngay ti agasna? Apro kadi ti uleg wenno dalem ti banias? Ammoyo ti kabilgan nga agasna dayta, Manong. Isardengnan ti agtsismis. Ken ania pay? Isardengna pay ti aguyaw iti padana a tao. No aramidenna dayta, sumagmamano laeng nga aldaw, umpes dagiti taramidongna. Ah, kasta aya. Malala, isu man ti ibagak kenkuana, ading. Agyamanak a. Agyamanak iti imbagam. Ay, no masapul a mapanka idiay kagatuan a tuktok iti bantay, mapankan, lakay. Mangbirokka iti agas ditoy nagtubo a taramidong ditoy bibigko. Paguliannak pay laeng met dita kangatoan a tuktok ti bantay, baket. Adda kano ti agas idiay, lakay? Awan idiay, nagkunam kenka. Ammom ti agasna dayta a sakitmo. Ket ibagamon a. Isardengmon ti agtsismis ken aguyaw. Isu aya ti agasna? Isu ti kabilgan nga agasna. Ken maymayat pay a no mapanka dumawat iti pammakawan kadagiti naitsistsismis ken inuy-uyawmo. Ay, mapanak inton bigat. Mapanak dita balay da Lagreng, ken dagiti dadduma nga inuy-uyawko ken intsistsismisko. Ay, apo ka. Ania la ket ngaminen aya dayta nga aramidmo? Isu nga agbalbaliwkan tapno umadu pay dagiti gagayyemmo, baket. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Norma, daydiay kadi ti asawam? Wen, manang. Ne, apay ngay? Katkatawaam kadi ni lakayko? Ay na, nagngisit gayam unay ni lakaymo. Apay, taga-ano kadi? Idiay laeng met kabangibang nga ili. Bassit gayam a lalaki. Kurangna laengen ket kasla ansisit. Apay, manang, nakakitaka kadin iti ansisit? Unayka metten, Norma. Apay nga isu ti kinayatmo, ket no kasla bakes? Ay na, manang, saan a napateg kaniak ti naimpisikalan. Ti napateg, napudno kaniak, ket dinak panawan. Sika ngay, manang, sadino kadi ti ayan ti nakasikog kenka? Apay a dinaka inkasar? Ha? Kasla saanmo pay nga impaspasiar ditoy? Gapu ta kaw-awidmo laeng idi dimmakkelen ti tianmo. Impagarupmi no addaka idiay siudad nga agad-adal iti kinadoktora. Aganakkanton a balasang? Ania? Saan met gayam nga agpaabak daydiay a Norma, ania? Ay na, basolmo a. Apay ngamin a kasdiay ti imbagbagam kenkuana? Ha? Apay, dimo kadi pampanunoten a masikogka? Narigat ti agsasao, Delia. Isu nga agpanunotka man. Ania? Baliwam dayta ugalim, sika, Delia. Nalaingka nga aguyaw, kas kada Mangdillaw. Ngem no sika ti makangeg iti ibagada, ay na, kaguram amin a parsua. Ania? Ket isu met. Nanang, no dimo kayat a masakitan ti riknam, agsardengkan a. Ay na, kasla pumutoken dayta buksitmo, ngem umanistoriaka pay laeng. Kurang laengen, ipugiitmo payen. Ania? Ay, apay ngata a kasdiay ni Manang Delia, Nana Rita? Apay kadi, Norma? Nalabes ti kinauyawna. Ay na! As in, atiwna pay ti grabe kunam man. Ha? Wen, nana, tila madildillawna. Isu a kunak kenkuana a dina labsen ti agsao, gapu ta dina met ammo ti sumarsaruno nga aldaw. Ay, pasensiaam koma lattan diay anakko, Norma, balasangko. Wen a, nana, ania ngarud ngay? Awan metten ti mabalinantayo no talaga a kasdiay ti ugalina. Wen ngarud, ngem ay na, mangibabain ti kasdiay nga aramidna. Wen ngarud, nana, uray iti kaaduan ti tattao, ibagana lattan ti kayatna nga ibaga. Nasobraan ngarud ti laingna. Nalaing a mangistoria iti padana a tao. Uray siguro pumutoken diay buksitna. Ala, ikarigatanna latta ti agistoria. Nagpasngaykan, Delia. Ngem awan pay met ti damag maipapan iti ama ti anakmo. Manong Bernard. Apay, sadino kadi ti ayanna? Basta, diyon damagen, Manong. Ay na, Delia. Isu nga itan, sardengamon ti kinauyawmo. Ti napateg, napudno kenka ti lalaki. Di uray man kasla bakes a kunam ken ni Norma. Ha? Apay ngamin a kasdiay ti imbagbagam, sika, Delia? Agyamanka ta ni Norma ti naranaam. Ta no saan, amangan no karkaro a naibabainka. Ne, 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 apayen, Augusto? Apay kadi, manang? Nagalas met gayam ti pannagnam. Kasla pannagna ti pato. Ania? Adi pay nakarkaronton inton magnaka iti sang-at. Unay. Kaslakanto pato nga agwidwidawid ti ubekna. Ay na, Manang Delia. Naawanen ti ibagam, magtalnakan a. Ha? Ket isu met. Apay, panagkunam kadi ket napintaska. Ket no sakangkanto pay. Ha? Isun sa pinanawannaka ti nakasingog kenka. Ta idi miningminganna siguro a naimbag dayta itsuram, naupay kenka a namimpinsan, oh. Ania? Isu pay. Ay na, kaasika met, Delia. Sakangka la ngaruden, pinanawannaka pay ti nakasingog kenka. Ay na, kaasika talaga. Oh. Ania? Nay. Apayen, Delia, sabali metten ti pannagnam. Sika met, Manong. Ta katawaannak pay met. Apay, naan-ano kaya? Ta kaska met la paton a magmagna. Ay na, natinnagak ngarud idiay puon ti mangga. Ania? Apaw. Talaga a dayta kanem ti ammom a biroken, ania? Ay na, kaan-anakmo pay laeng idi napan a bulan ngem agkalkalay-atka manen iti puon ti mangga. Sika met, Manong, ti la ibagbagam. Dika man agisawang iti ania dita, ta nalakaak a masakitan sipud naganakak. Sus, Delia, no sensitiboka, rumbeng koma laeng ngarud a sensitiboka met iti rikna ti padam a tao. Saan a ti la maisawsawangmo. Jesus. Ay, ngem ay na. Talaga nga umlekak no makitkitak dayta pannagnam. Kas kalapato a talaga. Ania? Apay ngata, ita man pay nga awan ni Delia, imbagak met nga aglutoak ita iti salad. Wen nga agpayso. Nagrawet iti salad. Subo a subo nga uray aglulong pa dagiti pasta idiay ngiwatna. Ania? Ket isu met. Ay ngem, ay na, agurayka man. Amangan no saan nga umay daydiay. Nasakit ngata ti nakemna kaniak kay. Apay, nagapakayo manen? Saan, nanang. Ngem kinatkatawaak. Ngamin, diak malapdan ti ellekko. Ania? Wen, gapu ta kasla pato no magna. Ania? Ket wen met. Kimmalay-at kano iti puon ti mangga ket natinnag. Isu a daydiay, nadangran ti sakana. Nasakit kano ngarud. Isu a kasdiay no magna. Kasla diay pannagnaman ti pato. Ay, daytan ti bagbagak kenkuana. Dayta ti pagpanunotanna met koma. Ken no sangkaibagana kano a kasla pato ti pannagna ni Agustao. Ania? Wen, isu a kuna ni Agustao a mangibabain a talaga ni Delia. Ta adu ti tao idi imbagana daydiay. Ay, anian daydiay a galad ti kabsatko. Talaga a di agpampanunot. No isu ti dillawenda, naglaka a masair. Rumbeng koma nga agpanunot, saan a dillaw a dillaw. Pare, anibersaryo gayam da tatang ken nanang inton bigat. Umaykayonto, a. Ay na, mayat koma, ngem amangan no pabainannak manen ni Delia, pare. Ay na, pare, saan a ni Delia ti rason tapno saankayo nga umay. Wen, pare, bay-anyo latta ni Delia. Gapu ta kasdiay a talaga ti galadna. Nagalas. Ay, nagalas ngarud, Jo. Naalas a talaga. A kas met ti kinaalas ti rupana, Jo. Ket wen met, pare, nalaing a mangdillaw. Ngem dina pay met kitaen nga umuna ti bagina. Ay na, nagalas nga ugali a talaga. Ay, kua, pare. Ulitek manen, a. Ay, pasensiaanyo latta koman ti kabsatko. Wen lattan a, pare. Ania ngarud ngay. Ta no siak ti agsao, ay na, amangan no agsangit pay iti dara. Ket wen, isu nga agtatalna laeng, pare. Ay, agyamanak, pare. Gapu iti kanayonyo a panagpaspasensia ken ni Delia. Ay, ngem, pare. Ay, diay awisko, a. Ay, wen a, pare. Ay, wen, pare. Umaykayo. Ta no ni Delia ti patpatienyo, sika ti lugi. Ay, sus, dimo maramanan ti pulutan. Ay, unay met dayta dapanmon, Milo. Kasla makatawen a dika nagug-ugas. Naimbag man, ta adda latta nangayat kenka. Ngem ay na, saan met ketdi a nakaskasdaaw no nangisit dayta dapanmo. Gapu ta ultimo dayta rupa ken tengngedmo. Ay na, nakangingisit met gayam. Delia. Oh, saan aya, kakabsat? Ay na, no siak ti kasta ti itsurana, ay, mabainak a makidupong iti kakastoy. Ala, Delia, panawanka pay ditoy, a. Unayka metten, Delia. Apay a ti la imbagbagam ken ni Milo? Kitaem man, nagawiden, ket saan pay a nangan. Apay, dina aya maaklon a nangisit diay dapanna? Uray pay, ania ti gapuna nga inka ibagbaga iti kaaduan ti tao? Ket Talaga met a kasta, nanang. Saan a bali a ta pudno met. Ay na, Delia, apay, dimo kadi makita dayta ima ken dapanmo? Ken no nakangingisida met laeng, kasla kamoteng kahoy. Dakayo met, nanang. Ket isu met. Ania? Aw, ania ngay ita? Nasakit ti nakemmo iti imbaga? Dakayo met, nanang. Kasla saandak nga anak gapu kadagita nga ibagbagayo. Ay, ket talaga a kasta, a. Uray anakka, ibagak no ammok a husto, a. Bareng agbaliwka man met iti uray 2 a porsiento. Ania? Wen, baliwam dayta ugalim. Ta uray nagalas koma dayta rupam, no nasayaat met ti ugalim, mayat koma met ti pakasarsaritaam. Ania? Ne, ne, ne. Apay, Delia? Pudno gayam ti kunada, ania. Nagalas dayta rupam. Naimbag ta saan nga immala ti anakmo. Ania? Ket isu met. Dakayo met, Manong. Nasakit la ngaruden ti riknak ken ni Nanang. Nayonanyo pay laeng, ma. Ne, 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 ne. Apay? Ania met ti pagsaksakitan ti nakemmo? Ket no kinunana a nagalas ti rupak. Ket pudno met ngamin. Ania? Ay, na, Delia. Awan koma ti marikut kenka no nasayaat dayta ugalim. Ha? Agbaliwka ngaminen. Kitaem man, sikan ti pagsasaritaan ti bumarangay. Gapu ta amin a nasasaom maipapan kadagiti kaarruba, nagballatek met la kenka. Ania? Ket wen, isu a sapay koma ta dayta metten ti pagnakmam. Ay na, isinada met gayamen ni Milo. Ket ania koma? Ay na, asino ngata met ngay ti mangsublat kenkuana? Arignan a kilabban ni Margie. Ania? Wen met, kilabban ni Margie kunak, ta nagdendennada met. Kitaentayo man no asino ti mangsublat. Ay na, dika unay, Delia. Ta amangan no sika ketdi ti mangsublat. Ania? Ay sus, pakpakawan. Asino koma ngay ti mangsublat iti daydiay a lalaki? Ket no naglaad, kasla binati ti uram gapu iti kinangisitna. Apay, panagkunam kadi ket napudawka, a? Ha? Ay sus, dimo man labsen ti agsao, kuna manen, Delia. Apay, dika pay aya nagnakem? Kitaem man, kunam a nangisit diay asawa ni Norma. Ngem ngimmisitka met ita gapu iti agduduma a kemikal nga inus-usarmo iti rupam. Kunam manen idi a kasla pato ti pannagna ni Augusto. Ngem ania ngay ita? O, naipadaka met. Ania? Ala, pagandarem ketdi dayta utekmo. Dimo urayen a nakarkaro ti mapasamak kenka. Delia, kasla napintaska, a. Ha? Kasla kadi laeng, Milo? Napintaska kunak koma, Delia. Kasta aya? Wen, Delia, isu nga agayatak kenka. Ah? Agpayso, Milo? Wen, Delia, I love you todo-todo, walang preno. Milo, dikan parigaten. I love you too. Ha? No kasta, agdennata ngaruden, Delia. Ay, ket wen a, Milo. Awan parikut iti dayta. Ay na. Nagpartak ti pasamak. Ania a pasamak? Apay, nanang, dimo kadi pay nadamag? Ti ania? Ket no imbunag gayam ni Delia ti badona idiay ayan ni Milo. Ania? Ta Apay kano? Ay na, nagkapoyka metten, nanang. Ket agdennadan a. Ania? Wen, agdennadan a. Kuna ni Milo nga inaremna ni Delia idi Martes. Isu nga idi Miyerkules, ay sus, imbunagdan ti bado ni Delia. Isu nga agdendennadan ita. Ay, unay met daytan a Delia. Uray koma met no imbagana kaniak. Awan pay met ti kunana nga ibagana. Ay, unayen. Ay na, katawaandanto ni Delia. Asino ti mangsublat iti kalabban ni Margie, kunkunana. Ngem isu met gayam. Ay, dayta ngarud ket, anakko. Ay na, kunana a nalaing a mangibabain iti padana a tao. Ngem sigurado, isu met ita ti maibabain. Ania ngay ita, Delia? Kinnanmo met amin a saom. Sika met gayam ti nangkilabban iti kilabban ni Margie. Kundi saokanto met ngamin. Ha? Ken ania diay kunam? Nangisit ti asawak, saan aya? Ania ngay ita? Nakidennaka met la iti padana a nangisit. Ha? Dika makasungbat ta pudno amin ti ibagbagak, ania. And worst, inayatmo ti lalaki nga inuy-uyawmo a kunam a dimo pagan-ano. Norma. Ay na, siak metten ti mangkatawa ita kenka, Delia. No maminsan ngamin, dimo ngamin labsen ti kinalaingmo, ha? Kunam a nalaingka a mangibabain, ngem ania ngay ita, sika met ti naibabain. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.